you feeling enthusiastic? Taute! As view hoi Stop, Andrew. Oh, hey. Alen ha pai pai lo. As, top dan. Kakai lim ngen ngen a doh te. This is life. Amani jong ya. Kamong thei poi je, se lunglai gil a, kamil thei poi je. Ole gil in kilungsetna. Set sa. Nang lampi nu ma nu mo jong. Ha, go ba lang phi ne che vang. Rainbow first blood na. Hello, dan dan chu. Wow. Dan, dan. Aesthetic, yeah. Are you feeling enthusiastic? Utaute! This is Kaipong alias Lamsi. from Kazakhstan. 26. Nop dan dan. As. Mo hoi hoi. Jana chola nu solai si. Hoi lang ta. Iti lampi hello a leader a na pan. Hen, complexion sem khat hung e. Lo. Welcome. कहाँ जाएगा? आपका गांव है ये? इसका नाम क्या है? गांव का नाम क्या है? हाँ? हरंग कुपी। हरू कुपी। आपका नाम क्या है? संध्या। संध्या। दहाल। कितना क्लास है? 5। 5। इंग्लिश आता है? नहीं। हिंदी मालूम है? हिंदी मालूम है। आपका गांव तो बहुत सुंदर है। वो है ना वो। कौन? वो नीचे में। मैं भी गया। Nom ta ve. Tung e. Kya nu? Kichoi sel jeng nop dan chu. Nom behseh jeng. Henu thinglhang lah a satin hung hin kikhuh nu jong. Pachat um le e. As, gam vang chu. Langa hin kicheng le koi kingai de. As, kipan ti, kipan ti. Gimnei chu chu ton. Nasa mong mong. Nasa mong mong e. SI sap khat hi. SI sap khat ka masanga chi. Ei ti hi macha kijou talou. Tui aging pan tai. Nom se. Oi. Lunghel me, kum ijat jo a. Gamla kive. Arakan Army ho toh Burmese Army ho kikap tona mun lah ho bang. Ti jong nu di dan. Yes. Hey, ha. Kyo. Ma ti po lim in ka. As, jat sa a chalai chu. Wow. As. As, mei na kioi hon hai ti dep seu ham. Kei phone hi hoi be lou ha na dei lou diu.